Ini urang nih ragu-ragu, unda tadi bakantut kada, bakantut kada, bakantut kada. Ambil asal kada bakantut. Jadinya bulih jadi imam. Limbahnya tuntung, limbahnya tuntung hanyar kaingatan. Nang batanding kantut tadi siapa jar? Maka unda juaranya jar. Iya kah? Nah, sudah tuntung, assalamualaikum. Nah, si makmum nang taumpati imam nang bakantut tadi, soh kada? Ulangi kadikit lah. Dua baris lah. Ya, halaman 29. Dua baris dari atas. Dan demikian lagi kada soh Syafi'i. Syafi'i orang yang bermadhab Syafi'i mengikut Hanafi, mengikut orang yang bermadhab Hanafi. Ya kah? Tapi yang diketahuinya, inya tahu, lain kada tahu. Yang diketahuinya akan dia meninggalkan satu rukun seperti bismillah. Timbul alhamdulillahnya. Alhamdulillahi rabbil alamin, jar. Nah, sedangkan kita tuh bismillah itu satu ayat daripada Fatihah. Maka itu kada soh jar sidin. Amun dikatahuinya bahwa urang itu dasar meninggalakan bismillah. Cuman urang bahari jar, urang bahari tu soh aja bahari tu. Kenapa urang bahari tu jadi soh? Karena inya tahu, walaupun inya kada tahu, kaytu nah. Walaupun kada tahu jua, karena urang bahari tu imamnya itu, inya tu alim-alim jar. Inya itu tahu banar perbedaan antar mazhab. Jadi jar nang bermazhab Hanafi nih, alhamdulillah, munnya aku alhamdulillah, amun aku kada manguya bismillah, ini mazhab Syafi'i, makmum nang bermazhab Syafi'i cagarnya kada soh. Lalu inya walaupun alhamdulillahi rabbil alamin, tapi sebelum itu inya babismillah. Tapi bismillahnya baapa? Bagemet. Bagemet. Tapi perannya amun inya dasar tahu bahwa kada babismillah lalu, nah itu kada soh am di situ. Itu kada soh karena kita mengikuti imam nang kita anggap urang tu sumbahyangnya kada napa? Kada soh. Tahu ini. Bismillah kah bagemet kada kah? Selidiki ja ikam. Ya kah? Nah, mengikut Hanafi yang diketahui akan dia meninggalkan satu rukun seperti bismillah. Melainkan jika ada Hanafi itu sultan. Nah, kecuali ya kah imamnya itu sultan dan inya bermadhab Hanafi dan inya dasar kada babis, tu soh aja sidin. Kenapa? Bahaya cagarnya nito. Bahaya. Ya. Habis am. Ya kah? Maka harus bagi Syafi'i mengikut akan dia karena takut akan fitnah. Yang kaya itu kalo lah imam nitu, imam tu biasa urutan pertama tu ya sultan. Itu urutan pertama urang jadi imam ta. Walaupun nang di balakang ni tuan guru besar, imam ada, imam nang harus jadi napa lo? Jadi napa? Nang di muka ini sultan, inya nang jadi imam. Tuan guru kutub kah belakang aja. Belakang aja. Itu urutannya, inya kadang-kadang bahapal badan itu jar. Kada tahu nang di belakang tuan guru besar jar. Ya, itu ya kah? Inya nang salah tu. Ya kah? Jadi ya kanya di kampung tah ada pembakal, pembakal nang jadi napa? Pembakal, pembakal nang tuan guru tajak pinggir dulu. Ya kah? Karena apa? Itu wilayah inya. Kenapa? Karena itu sebagai tanda bahwa kita tu tunduk, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri. Kaya itu caranya tah. Nya mun urang kada bisa kaya itu tah, boh jar. Baharat-harat tah jar. Ya kah? Sorang kada tuan guru jar. Bujur ja inya kada tuan guru, tapi jarnya nda, ya kah? Nda sultan. Maka harus bagi Syafi'i mengikut soh, walaupun pendapat imamnya inya napa? Inya soh, ya kan? Yang penting tu i'tiqadil makmum, bukan i'tiqadul imam, ya kah? Tidak soh, tetapi jika tidak diketahuinya akan di, amun kada tahu pang, kada tahu jar. Nah, amun kada tahu soh haja. Soh haja. Insya Allah inya babismillah haja jar kita. Kenapa? Bo kada gagampangan jadi imam di situ artinya. Tapi kada mesti nang dianu pang, dilanggar kita. Datang urang kan madhab napa nih? Hanafi, madhab Hanafi. Nah, sama aja kada mesti nang harus di Masjidil Haram pang. Diketahui akan dia meninggalkan akan satu rukun atau satu syarat seperti zon ia atau syak pada yang demikian itu, sohlah baginya mengikut akan dia. Cuma jaka amun kini pang, mun ragu-ragu kada apa-apa sih. Zon kada apa-apa jua lagi. Lang ngalih ini yakin kita. Yang yakin tuh wihini nininya nah harat banar wihini nah. Mic kan iya tadi, mic kan ini kadang-kadang jangan inya babismillah bagemet, inya banapas aja tuh napa? Kadangaran, ya kah? Dan tidak soh mengikut seorang yang wajib atasnya mengqadha sembahyang seperti yang sembahyang dengan tayammum, ya kah? Mana itu jujur ya kah? Atau syak pada, ya, mengikutkan dia. Dan tidak soh mengikut seorang yang wajib atasnya mengqadha sembahyang seperti yang sembahyang dengan tayammum ketiadaan air pada tempat yang ghalib. Ada ia, ada air di sana. Dan yang ni urang sumbahyang. Sumbahyang, urang ni sumbahyang ni karada banyu. Karada banyu, lalu inya ada, lalu inya batayamum. Tapi inya batayamum ni di tempat nang mana biasa di situ ada napa? Ada banyu. Berarti urang nitu kena sumbahyang inya wajib di apa tuh? Ya qadha, paham lah? Hah? Ini urang sumbahyang, tabulujur di tempat inya nitu karada napa? Karada banyu. Padahal biasanya di tempat inya itu ada napa? Ada banyu. Lalu inya sumbahyang batayamum. Nah, kena sumbahyang inya nitu kena di apa nih? Diqadha kena. Lain urang sumbahyang batayamum di tengah hutan. Memang di tengah hutan tu karada napa? Karada banyu. Jadi urang sumbahyang tu soh aja dan kada perlu di apa? Kada perlu diqadha. Adan ini di tempat, ya kah? Di tempat nang biasa ada napa nih? Banyu, pernya di permukiman, pernya tah. Nah, sidin. Nah, jadi inya kada kawa aja maumpati urang kaya itu ta. Kada kawa maumpati urang kaya itu ta. Jadi mun kita kaya itu ta, jangan nak jadi imam kita. Jangan. Seperti yang sembahyang dengan tayammum ketiadaan air urang tu, padahal pada tempat yang ghalib, yang biasa ada air di sana, kada kawa jadi umpati urang kaya itu ta, ya kah? Nah, dan yang sembahyang serta hadas, ini kada kawa jua nih, urang sembahyang bahadas, urang sembahyang lihurmatil waktu, inya banyu karada, batayamum pun kada kawa, padahal inya tadi, bah, bakantut sing nyaringan. Ya kan, nah itu urang tu sing jangan diumpati jua ta. Urang tu sumbahyang lihurmatil waktu nitu dengan digagahi. Dan yang sembahyang, napa lagi, karena menghormati waktu, jangan diumpati jua urang itu sidin. Sebab ketiadaan air dan tanah. Dan yang sembahyang dengan tayamum sebab dingin, kada kawa jadi umpati ta. Ini urang sumbahyang, sakalinya banyu ada ja, cuman lantaran apa? Dingin, dingin banar. Mambunyi sumbahyang di kutub napa nih? Di kutub napa nya? Kutub Utara, dingin banar kalau tu es saja. Es saja. Limbah itu lalu inya batayamum. Urang nitu kena sumbahyang di anu jua, kada kawa kita umpati tah. Dan inya diqadhanya tu. Kenapa jadi qadhanya? Karena kada kawa bapikir kah banyu tu jarang. Ya kalo, banyu itu dijarang. Api unggun kah? Banyak. Kada bisi jar handak menjarang, kada mau menyala apinya jar, kada bisi kertas, kupiah pakai. Cucul kupiahnya. Nya kada jadi syarat jua sumbahyang pakai napa? Kupiah. Dan demikian lagi, tidak sah bagi seorang mengikut akan seorang makmum selagi ia di dalam mengikut akan yang lainnya. Kada boleh lah urang makmum diumpati. Datangnya handak sembahyangan, sakalinya imamnya inya kada katuju. Tapi di belakang imam nini banyak aja napa? Makmum, unda umpat dulu nang nini ja jar. Ya kah? Kada boleh nitu. Urang status urang masih napa lagi? Status urang nini masih kawin lagi, kada boleh handak dikawini. Mbah, artinya urang nini jadi makmum, lainnya kan mang kaya ini, ya kah? Inya ampih, boleh kan ini diulah jadi imam pulang nini? Boleh, ya kah? Ya kah? Faqis ala dzalik. Takun aliman. Aku bahari di sekolahan sedikit-sedikit jar guru, faqis ala dzalik jar, kiasakan aja jar, takun aliman jar guru. Insya Allah nya jadi urang alim mun bisa mengkias. Nang pertama aja kada paham kaya handak mengkias. Kada kawa sidin, kada boleh kaitu. Nah, kecuali inya ampih. Inya ampih. Jadi limbahnya, jadinya assalamualaikum. Jadi imam nih, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nang di belakang nih masbuk. Allah, bebarang aja lagi sarakaat kah lagi inya dua rakaat kah. Datang kita, boleh ja kita maumpati makmum, tapi makmumnya sudah ampih jadi napa? Jadi makmum, boleh ja kah? Boleh kita umpati. Gawil kah? Jangan. Ya kalo? Kada bagagawilan. Kenapa tadi jar? Coba kini. Urang sembahyang di sini, makmumnya di ujung situ nah. Soh kada sembahyang? Soh kada? Soh. Mang kayapa handak gawil? Iya lo, kayapa handak gawil? Jarat badahulu jar. Jadi mesti Allahu Akbar nah, jarat kita. Inya kesah kaya itu jar. Jadi caranya apa nih? Begawil ja kita amun makmumnya di ujung ya, Pak. Imamnya di sini. Kayapa cara gawilnya? Kada kawa. Mantri, terus lagi. Mana lagi? Nah, tidak sah bagi seorang mengikut akan seorang makmum, tapi selagi ia di dalam mengikut akan yang lainnya. Berarti amunnya inya sudah ampih mengikut, inya itu boleh di apa? Diumpati, ya kah? Dalam mengikut akan yang lainnya. Demikian lagi tidak sah bagi seorang mengikut akan seorang makmum selagi ia di dalam mengikut akan yang lainnya. Adapun jika sudah putus ikutannya akan imam, itu seperti bahwa berdiri sekaliannya orang yang masbuk kemudian daripada salam imamnya, maka mengikut setengah yang masbuk itu akan setengahnya, atau mengikut orang yang lain akan setengah orang yang masbuk, niscaya sahlah ikutannya. Tetapi yang demikian itu makruh ham. Paham lah? Heeh jar. Heeh napa? Nya kadang-kadang kaya inilah, kada usah pang disambat daerahnya lah. Nya banyak daerah kaya itu tuh, cuma kada usah disambat daerahnya, bahaya. Iya kah? Lab ini bahaya, kada terima kena. Nya kadang-kadang urang kaya ini nah. Lah. Kada apa lah. Nah, kaya ini nah. Mbah itu jar imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tebulujur nang di belakang nih, mungkin nang sap dua tiga lah, ya kah? Inya nih masbuk. Pas anggaplah kita samakan aja seberataan nah, sama masbuknya nang tatinggal dua rakaat, dua rakaat. Jadi jar imam, "Assalamualaikum." Jadi nang ini berdirian, "Allahu Akbar." Ini makmum, ini makmum, ini makmum. Sakalinya, nah jar seikung, "Wuih, siapa nang nyuruh jadi imam?" Ya, lalu jar seikung no jar. Jar. Jadi jangan dilihatakannya serokonan situ. Banyak nang kaya itu, bah. Banyak nang kaya itu, ya kah? Banyak nang kaya itu. Kada usah, ya kah? Tapi kada usah disambat daerahnya, ngalih urusannya kena. Ya kah? Ngaran nah, ikam bulikan aku ah. Lalu komentarnya ngalih aja kena. Jadi kada usah, ya kah? Kada usah, pada-padanya aja sudah napa. Tapi seandainya ada seikung maju, lalu nang lain umpat, soh aja kah? Soh, tapi hukumnya napa jua hasilnya tadi? Makruh. Iya kah? Nah, kita pun kaitu jua. Jar sidin, limbahnya kita datang, sakalinya imam sudah tuntungan, tapi ada lagi lang napa? Lang masbuk. Biasa kita lalu aja ya lah. Lalu aja tak. Jadi yang dekat, kenapa aja? Iya kah? Nah, kacau am nini. Ini bukannya soh, bukannya kada soh, batal. Nang di depan, aku sorong bisa menyaksiakan bujuran aku kada begayaan. Iya kah, bujuran kada begayaan aku. Aku pang di langgar aku tah. Urang haul kalampaian, bulikan di haul, kan melalui di langgarku tah. Sumbahyang zuhur, limbah sumbahyang zuhur, aku jadi imamnya tuh bulujur tah. Iya kah? Mbah itu, limbah assalamualaikum, assalamualaikum, aku bapaling kaitu kalo aku lah. Jadi melihat teh urang nang masbuk-masbuk nini, sakalinya lang datang lah jar. Nah, jar. Jar. Jadi nang di muka, napa jar? Sakalinya limbah napa jar? Nang nini inya sudah napa nih? Sudah tapi sakalinya nerusakan. Menerusakan jadi jurang cucuk aja jurang jaah. Jangan cucuk, kasihan urang, batal diterusakan urang aja. Ya kah? Cucuk aja. Nah, atau kita datang, limbahnya kita datang, imam sudah salam, makmum berdiri, salah satunya ada, lalu kita datang, lalu kita handak umpat, soh kada? Soh, tapi makruh sidin. Makruh kaitu. Makanya itu lang banyak kencaknya lah. Kada guru jar, ulun kada begawil-gawilan jar. Iya makruh, begawil pang. Iya kan? Jadi amunnya nah dah kita iya tuntungan urang baapa nih? Urang sumbahyangan, kita lihati nang lainnya, banyak aja lagi. Ayo kita beulah baasa aja pulang. Beulah baasa aja pulang. Jadi yang lain handak jadi imam jua, jar. Bukannya handak jadi imam, ya kah? Apa gunanya mengaji malam Ahad? Itu banar aja kita baasa aja pulang. Kita baasa, beulah napa? Beulah partai anyar kita. Beulah partai anyar. Ya, pulang kaitu, kalo. Nah, adapun jika sudah putus ikutannya akan imam itu seperti bahwa berdiri sekaliannya orang yang masbuk, kira berdirian kulanya yang masbuk, kemudian daripada salam imamnya, maka mengikut setengah yang masbuk itu akan setengah seikung jadi napa nih? Imam atau mengikut orang yang lain, ini datang bedudi, yang lain akan setengah orang lang sudah nang tadi masbuk. Nah, niscaya soh lah ikutnya, tetapi yang demikian itu makruh. Jadi nang bagus tu napa? Baulah baasa aja kita baca gitu aja. Ya kita sambahyangan baasa aja. Nah, kaya itu tah. Seberataan tu ilmu aja itu tah. Maka tu sebaris tu kita berapa buting ilmunya. Ya kah, ilmu aja. Ya, mudahan paham aja pang. Mudahan paham, mudahan ingat. Lang nyaman ini lagi anu, coba ingatakan kena lah. Ini kepada lang ini pang nah. Kepada lang anum-anuman pang lah. Amun ikam tah mengaji, lalu pina mau masuk ilmu tu, lajui mampaatakan itu. Itu kena ada habis masanya tu kena. Ya kah? Masanya tu habis, lajui. Ya kita pina paham, pina paham, lajui. Ibaratnya teh siang malam lajui bawa mengaji. Karena itu ada masanya urang becari tang kaya itu jua. Amun pina rezeki pina naik banar, jangan koler. Kena ada masanya becari itu kada rami lah, kada rami lagi. Tapi kita banyak bisi modal sudah 10 miliar. Ya kah? Iya, iya, iya lah. Jadi kada apa lagi. Oh, kada apa lagi. Artinya ada bisi modal. Bujuran lah. Lain nang tuha-tuha ini. Jangan kada usah isuk. Bulik gin. Ya kah? Paham lah jar. Mudahan husnul khotimah aja dah nih. Mencari pahala banar lagi. Bujuran, tapi kada tentu jua pang. Bisa aja. Iya taguring kaya itu, kada ulun kada terima jagarnya jar. Hari gitu lah. Ulun bahari sekolah pian tah. Ulun bahari sekolah. Ingat banar ulun tah daripada bungulnya ulun. Ditakuni guru alamat isim aja tuh ulun kada dapat bahari. Jujur ja ulun nih. Mbah, bungul. Asa bungul. Sampai wahini ya pinanya guru aja jar iya banar. Ya kan ditakuni guru alamat isimnya kada dapat sampai wahini ingat aja. Kitabnya gin sampai wahini kada kawa dibaca. Ulun nang mendobit, ulun nang kada membaca daripada runcam anunya, ya kah? Kelas 5 kada paham. Kelas 5, kelas 6 kada, kelas 6-nya ibtidaiyah bari. Kelas 6 kada paham. Kelas 1 sanawiyah kada paham. Ya kah? Kada paham. Kelas 2 sanawiyah, nahu tu dilajari guru. Dilajari guru. Maka nang nahunya tu kotor. Kotor tu jauh ngalih daripada nang lainnya. Jauh lebih ngalih daripada mutammimah. Pada mutammimah tahun tadi nih kada paham. Lebih, apalagi lawan mukhtasar jiddan, apalagi lawan Syekh Khalid aja. Tapi di kotor nitu nang pina mulai napa? Pina masuk, padahal guru rasanya tah guru malajari salama satahunan tu kotor sakali tah sin rasanya kada bisa manulisakan di papan tulis, pina badarus aja. Wayah nang sebelumnya nitu nah papak. Ya kah? Ya tak kada paham. Limbahnya kotor, bah kotor tu ngalih, rigat pian. Ya kah? Ngalih kotor tu. Tapi pina mulai masuk, pina mulai masuk. Nah, ayo mampaatakan eta. Bau bihimat situ bujur. Kena ada kena waktunya sudah kada kawa lagi mangaji, tapi sudah bulihi gitu tah. Hanyar mulai paham tah. Jar arwah ayah, bisa jua sin bakisah. Unda bahari kada paham jua mangaji ni sin. Di kotor unda bisanya unda sin. Di kotor sin bisanya. Ujar Guru Burhan bisa jua bakisah dua aku. Aku ni kada paham jar. Di kotor aku mulai napa pahamnya tu jar. Ya kah? Kenapa bah habis kisah kotor aja, kisah nahu aja? Karena amunnya bisa nitu nang lainnya ni umpatan aja. Jadi jar Guru Burhan, Guru Burhan urang alim nih di Darussalam nih. Aku pahamnya Rip ai di kotor jar. Jar arwah ayah, unda bahari di kotor pahamnya sidin. Nah, jadi Guru Kasyful Anwar tu antik jua maandak kotor tu. Kenapa jadi bangalih? Ya kah, jadi bangalih. Tapi nah itu hebatnya urang tah. Pinanya aja nah nahu, tapi berkat nitu masukan nang lainnya. Tapi itu kulit aja tu kada usah gitu. Ya kah? Cuma tadi kita kan tadi, amunnya nang anu-anuman teh ada pina-pina merasa sudah pina-pina masuk ilmu tu, bihimat aja bujur-bujur. Ya kah? Bihimat bujur-bujur. Mun nang kada dapat pang jar, bihimat bujur-bujur. Mbah. Maginnya eh. Ada lagi. Atau ya setengahnya atau yang menteri. Tetapi yang demikian itu napa? Makruh, ya kah? Makruh. Dan demikian lagi tidak sah. Demikian lagi tidak sah mengikut akan orang yang disyakkan pada keadaannya imamkah atau makmumkah. Nah, itu jangan jua tah. Napa urang tu jar, jadi imam kah, jadi makmum kah? Ya kah? Kada usah, kada usah aja sudah. Takuni dulu. Pian imam kah, anu kah? Nda makmum jar. Nah, kada sah. Jatah kada sah. Bepender. Orang yang diragukan keadaannya tu imam kah atau makmum kah? Nah, ya kah? Dan tidak sah. Anu. Ada bahari kisah kaya ini dulu, dulu lah. Amun kita nih handak umpat lawan urang lalu begawil. Lok begawil. Ya kah? Begawil. Sudah kalo kisah begawil tadi lah. Ini kisah gawil pulang. Kita handak umpat dua urang, lalu kita gawil, tok, gawil. Jadi ujar langsung sembahyang nih. Nurunakan apanya nih? Nurunkan tangannya. Artinya, unda kada sumbahyang fardu, unda sumbahyang sunat. Nah, tu lucut jua ulun cari di mana kah dalilnya nitu. Lang tak limbah turun apa nih? Turun tangan tu, tu kababisaan urang nitu aja nitu. Ya kah? Turun kan, mun yang kaya itu kada usah betul, andaki ja sini langsung nah. Limbah kita sumbahyang sunat, andak tulisan sini, sumbahyang sunat, sumbahyang sunat, nang kaya itu aja tah. Mauk sekali. Mengikut akan orang yang, ya, keadaannya imam kah atau makmum kah. Dan tidak sah bagi yang qari mengikut akan yang ummi. Nah, itu tuh ya kah? Qari kada boleh umpat lawan ummi. Nang mana guru jar nang cek ummi? Lain itu pang. Qori itu nang mana, Guru? Qori itu nang bakas umpat musabaqah kaya lain. Arti qori nitu bacaannya bujur, qori ngarannya, walaupun suaranya mingkaya tingkalung tangkut, ya kah? Bismillah, bah tahu lagi eh, ya kah? Mek lang aturnya sebulan dah setengah bulannya habis baterainya kah? Itu jadi kada bulih urang lang qori umpat lawan lang ummi. Makanya kaya itu, lagi halus tah belajar tajwid bujur-bujur. Nya kadang-kadang urang di sekolah TK, kadang-kadang asal bisa napa membaca aja bacaannya, ya Allah, ya kah? Ah, sakit banar, batamat pulang. Wah, ji guru. Padahkan anu abahnya, anak ikam tu lajari pulang jar. Kada anu jar, napa salah-salah bacaan jar. Nada pang jar. Waktunya batamat banyak banar guru situ hadir jar. Kada lang managur eh. Kada kawa ditagur eh. Kababanyakan napanya? Kababanyakan salahnya. Lang ngalih banar kaya ini. Kena kada belajar tajwid. Sakalinya hara pintar banar sekolah. Pintar banar, dasar paham banar kitab, paham banar. Mau kada mau nih jadi imam jagarnya nih. Soalnya nih kada diulah jadi imam kalau pina mangatulhani nih nih. Tapi limbahnya ya kada jadi imam, mau bacaannya syigha Allah lagi ya. Siratal maglibi alaihim. Ah, dah tu sih. Bujuran nah, ngalih banar nih. Ditagur ngalih. Ya, ditagur ngalih, bingung mikirkan. Makanya belajar tajwid tu bujur-bujur, sakakali belajar. Inya belajar Quran tu mun sudah tamat dua kali tu barat banar. Barat banar, barat banar. Makanya waktu muda gunaakan, gunakan. Mana lagi? Kada bulih sidin urang qari umpat lawan ummi. Cuma arti qari tadi lang bujur bacaannya, lang ummi itu lang salah bacaannya, walaupun suaranya bagus, lagunya maanduh-anduh. Yang qari mengikut akan orang yang ummi pada membaca Fatihah. Nah, kan baca Fatihahnya nih, yaitu orang yang tidak dapat membaca satu huruf, membaca satu huruf atau satu tasydid. Napa bebacaan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jar. Ya kah? Siratal ladzina. Napa ta? Ha, ngalih eh. Urang bujur ni bacaan tak disalah-salahkan. Boh, kada ta berenya ta. Ya, urang alhamdulillahi rabbil alamin. Artinya rabbil. Ni alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Urang ta arrahmanir rahim berenya ta. Urang siratal, ni syiratal. Urang siratal ladzina an'amta alaihim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki ulun jalan yang lurus. Dibacanya ihdinas syiratal mustaqim. Di mana ya Allah kantor polisi? Nah, iya am. Limbahnya tuntung kena napa? Kena tilang, rajin banar kena tilang. Amunnya doanya kantor polisi lang dia apa? Anu, nah sidin atau tasydid daripada Fatihah pada huruf yang lemah ya kah? Atau tasydid daripada Fatihah. Dan jika tiada dapat akan dia belajar sekalipun, apalagi di situ banyak aja urang nang apa? Urang nang bisa. Melainkan jika ada yang mengikut itu ummi jua. Nah, sama nih. Inya segrup. Ya kan, bubuhan ummi seperti umminya gin harus sama jua pulang. Amun nang siikung kada kawa menyambat sod, nang siikung kada kawa menyambat shin, kada kawa jua ta. Jadi sod-sod seberataan, dot-dot seberataan. Ya kah? Pada huruf yang lemah ia daripada menyebut dia, seperti mengikut orang yang tidak dapat menyebut ro, menyebut ro. Urang kada kawa nyambat ro. Ya kah? Dibacanya napakah? Za kah dibacanya? Tahu bakalere lah. Tahu bakalere. Kawa aja kah nyambat? Inya biasa kaya ini, biasa kaya ini. Kada kawa menyambat huruf lalu taalih ke huruf lain. Taalih ke huruf lain sehingga maknanya itu berubah. Sirotol jalan. Amun syirotol ya tadi polisi. Ya kah? Inya kada kawa nyambat lalu antara sod lawan apa? Shin. Ya kah? Ya kalo? Nah, Mun kaitu pang kada kawa nyambat ro jar. Itu bukan mamadahakan bakalere lah. Bukan mamadahakan bakalere. Amunnya urang nyambat siro, siro, apa? Ar-Rahmanir Rahim, pangasih, penyayang. Amun kini pang, Ar-Rahmanir Rahim. Maknanya napa kira-kira ya? Hah? Pangasih penyayang jua lagi. Ikam handak ke mana? Aku handak ke pasar. Ikam pang? Aku handak ke pasar. Nah, maknanya tetap pasar jua lagi. Ya kah? Tetap pasar jua. Tapi mun aku pribadi, mun aku pribadi, aku pribadi, amun ada urang bakalere, mun ada urang bakalere jadi imam, aku rasanya wani ja maumpati. Ya, aku kan qori kalo. Urang pernya imamnya napa? Bapak bakalere, bakalere. Aku pribadi lah, wani ja aku maumpati. Tapi seandainya aku nang bakalere, urang menyuruh jadi imam, aku kada wani. Aku kada mau. Daur nang belakang. Ya kalo? Tenang kita. Atau urang tah tasydid dibuang, iyyaka na'budu, akan engkau kami menyembah. Lalu kada ditasyditakannya, iyyaka na'budu, akan cahaya matahari kami menyembah. Jadi dasar napa nih? Dasar maknanya berubah. Maknanya berubah. Berubahnya berubah. Nah, tuh. Urang nang kada kawa menyambat napa? Ro, artinya tasambat zai kah? Tasambat shin kah? Tasambat napa kalau kita? Ya kah? Amunnya tadi tuh nyambat ro cuman kada bersih ja ngarannya. Ya kalo? Urang nyambat ro bakalere itu kada bersih banar ja. Tapi iya napa ngarannya tuh? Iya ro jua, ro jua, ro jua. Hakan da ular jar. Sakalinya nyawa hambung buak-buak nyawa jar. Begabas-begabas nyawa jar di mana? Di higa sumur jar. Tapi ada kalo kisah nang lucu dulu lah. Ha? Ada, ada kisah semalam sudah jua pang lah. Sudah lah. Nang kisah napa? Ha? Adingku nih. Adingku nih sekolah di Darussalam, bini-bini. Tapi sudah kawin lah. Melihat kolotok, melihat bakolotok, urang bakolotok penganten. Jadi ujar siapa? Ujar adingku nih, "Uma ai," jar, "penganten tu agak banar ih," jar. Agak banar. Jadi jar kakawalannya nih, "Ayo kampung Melayu," jar. Dikit-dikit agak, agak tu khasnya kampung Melayu jar, agak, agak. Padahal memang bahasa Banjarnya agak tu. Mun nyoba pengantennya bagus banar itu bahasa Indonesia ngarannya. Jadi inya beuh jar. Wah, kampung Melayu tu napa aja agak, agak jar. Jadi tadiam anu ku nih, anu adingku nih. Limbah itu lalu inya membalas, situ gin artinya sama jua, ada jua, ada bisi ciri khas jar. Napa tadi jar? Bubuhan situ artinya kada kawa nyambat R. Tapi kada jua bakalere, cuma anu sorong datang pasar tadi jar. Oh, ya kan? Mu sorong bajalan tadapat ular, jar, kaytu teh. Tapi inya kada dalam bakalere kada, cuma kaytu lugatnya jar. Nyada pang jar, nyada pang jar. Di warung Usai bahari, warung Usai di Darussalam tah. Ya kah? Nyada pang. Jadi mbah itu jar nang lain, "Ih, ih," jar, "kadada ai," jar. R, ham kawa aja sorong jar. Jadi jar di sana kok nyata ai baastilah. Tunggui kena mun kada sadar leh te. Ih, ih, jadi jar nang sikung pulang, "Hiih," jar, "bubuhan kita," jar, "kawa aja nyambat R, iya kalo gul," jar. Iya kalo gul jar. Jadi, nah, napa nitu napa? Gul ni napa? Jadi jar kawan, "Kenapa garang umpat bapender ini?" jar. Umpat bapender jar. Tu rami-rami aja kada nang sarikan lawan urang kaitu pang. Memang ciri khas tu ada masing-masing. Lita'arafu. Iya kah? Syu'uban wa qabaila lita'arafu. Masing-masing itulah bagusnya. Ada ya kah? Ada jua kaya ini, deh o, do, jar guru. Jadinya nih, jar guru pulang, deh o, do, jarnya. Napa bacaannya? Ada L, napa bacaannya? Dudul, jarnya. Nah, ada jua ciri khas urang tu masing-masing lah, masing-masing. Waktu meijab pas saja, jar guru, ayo, napa? Deh o, do, jarnya. Deh o, do, ada L, napa jar? Dudul, jarnya. Apa? Tuh, ciri khas urang biasa ya, itu bagus aja. Masing-masing ada bisi napa? Martapura gin mungkin ada jua, napakah disambati urang nih? Isya kah sudah? Belum. Belum. Ya. Bisa kan lah. Seumpama pada huruf yang lemah, ya kah? Anu, jua umpamanya maka mengikut orang yang mengikut itu ummi jua seumpamanya pada huruf yang lemah ia daripada menyebut dia seperti mengikut orang yang tidak dapat menyebut ro akan orang yang tidak dapat menyebut ro jua. Itu sebagai contoh aja. Artinya, mun kaya ini pang, urang kada kawa menyambat zo, ya kah? Kecuali umpat lawan urang bubuhan menyambat napa? Zo jua, cuma, ya kah? Kada nang kisah-kisah bekeleri pang kada nini lah. Ya kah? Dasar lain ro sambatannya tuh. Iya kah? Bis, maka seolah ikutannya akan dia. Adapun jika bersalahan dua orang ummi itu pada huruf yang lemah ia daripadanya seperti mengikut ummi yang tiada tahu menyebut ro akan ummi yang tidak dapat menyebut napa? Dal. Berarti kan dasar perubahan huruf, ya kalo? Adalah dal bekeleri. Umpamanya, maka tidaklah soh ikutnya akan dia. Padahal sama-sama napa nih? Ummi, cuma kada sama pintangannya. Dan demikian lagi tidak soh ikut laki-laki kepada perempuan. Kada kawa nih, ya kah? Nih maka ngalih banar kaya ini nih. Ya kah? Bisi bini alim. Alimah nih. Lakinya napa? Lakinya kada alim. Nah, ngalih banar am. Diulah jadi imam laki, tia kada bisa. Diulah bini jadi alim, tia kada kawa. Makanya nang nyaman cari laki tu nang pondokan. Mbah, bujuran nah. Handak nyambat diriku sendiri kan kada ngalih tu. Kada, kada. Kepada perempuan atau khunsa, dan tidak soh ikut khunsa kepada perempuan. Musia khunsanya jadi napa? Jadi laki-laki atau kepada samanya khunsa, khunsa lawan khunsa. Sakalinya khunsa nang jadi imam babinian, khunsa nang jadi makmum jadi lalakian. Dan tidak soh ikut laki-laki kepada samanya laki-laki, ya kah? Dan soh tah ikut laki-laki kepada samanya lalakian lawan lalakian, dan ikut perempuan kepada samanya perempuan. Pada wadah kita ni jarang dikit bebinian lawan bebinian, padahal bebinian lawan bebinian kada apa-apa jadi imam siapa? Bebinian jua. Nah, inilah, ya kah, kepada menteri, dan ikut perempuan kepada samanya perempuan, dan ikut perempuan kepada laki-laki, dan ikut perempuan kepada khun. Nah, kada apa-apa nitu. Soalnya khunsa tu munnya jadi laki-laki soh haja, jadi bini-bini pun soh haja, bini-bini sama-sama bini-bini. Dan ikut khunsa kepada laki-laki. Inilah sembilan surah empat yang tidak soh. Dan demikian lagi tidak soh mengikut kafir. Imamnya napa? Kafir. Nya urang di Arab nitu sama rupa bahabis lah. Idung mancung-mancung, kadang-kadang nya besuruban jua. Kada soh sidin. Maka jika mengikut ia akan seorang, disangkanya akan dia laki-laki, ya kah, yang soh mengikut dia, tiba-tiba maka nyatalah kemudian daripada sembahyang keadaan imamnya itu perempuan, ya kah? Iih. Atau kafir, atau makmum, atau ummi, tidak soh sembahyangnya, dan wajib atasnya mengembali dia. Tetapi jika nyata keadaan imamnya itu berhadas atau junub, atau ada ia kena najis yang tersembunyi pada batin kainnya atau badannya, sohlah ikutnya akan dia. Mungkin ini, Bang, mun masalah ini, Bang, imamnya banajis, imamnya bahadas. Imam, jar imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. La ilaha, la ilaha illallah wahda." Nah, jar imam, kenapa? Kenapa, Mam, jar? Unda sebelum sembahyang tadi bakantutnya, jar. Bisa aja kaya itu, banyak aja. Nya kadang-kadang urang kaya ini nih, urang kaya ini. Ya kah? Bakantut kada, bakantut kada, anggap napa? Anggap kada, ya kalo? Ini urang nih ragu-ragu, unda tadi bakantut kada, bakantut kada, bakantut kada, ambil asal kada bakantut, jadinya bulih aja jadi imam. Limbahnya tuntung, limbahnya tuntung, hanyar kaingatan, nang batanding kantut tadi siapa jar? Maka unda juaranya jar. Iya kah? Nah, sudah tuntung, assalamualaikum. Nah, si makmum nang taumpati imam nang bakantut tadi, soh kada? Soh haja. Soalnya hadas nitu kantut tu kada kawa dilihat. Ya kalo? Kada kawa dilihat. Jadi jar makmum, "He, nggih. Pian aja imam ai nang sumbahyang sorangonan. Kami te napa? Kami te soh haja sumbahyang kami." Nah, jar imam, iya am. Taalim makmum kada napa? Atau imamnya nini limbahnya tuntung membawa najis. Sakali dilihati, uma nah, tai ayam lancung. Cucuk aja waktu sumbahyang tadi wahin terus. Ya kah? Soh haja kah sumbahyang makmum? Soh haja. Kenapa? Karena najisnya, biar inya malihati tang kaya itu si makmum ya kada kelihatan jua. Nah, lain di sini nah, pernya napa nih, tahi cacak. Nah, itu kada soh sumbahyang makmum. Kenapa? Karena najis imam tu zohir. Najis imam tu zohir. Atau junub, junub, kada ingat mandi. Baudu, baudu aja. Sumbahyang baudu nah. Ya kah? Jadi imam, Allahu Akbar. Limbahnya tuntung, Allahu Akbar. Ya kah? Baudu sih baudu. Ya kah? Nang baniat nawaitul ghusla minal lublub nitu kadada. Sakampil gumbili batukan lillahi. Nah, itu sih imamnya aja nang napa? Nang kada soh, makmumnya napa? Soh haja. Atau ada ia kena najis yang tersembunyi pada batin kainnya atau badannya, sohlah ikutnya akan dia. Adapun jika ada najis itu pada zahir kainnya, maka wajib atasnya mengulangi sembahyangnya. Ya kah, nah jar, Allahu Akbar. Sakalinya, ya kah, di batis imam ada napa? Ada tahi cacak. Nah, dah artinya, jar makmum, iya am imam nih. Mun kaya itu kita baasa ai jar sumbahyang. Mbah sudah ai. Basuh imam ai. Tuntung jadi imam pulang. Limbah tuntung sebelah kirinya iya jua sakalinya. Kada tebah. Bah, jar sidin. Jar makmum nih imam yang kaya bala lalu hari ini. Ya, imam yang kaya bala lalu. Nah, sohlah ikutnya akan dia. Adapun jika ada najis itu pada masalah jikalau berdiri imamnya pada rakaat yang lebih dan pada zon makmum bahwa rakaat imamnya itu ganap jua, tidak lebih, maka berdiri makmum sertanya, padahal jahil ia akan lebihnya. Kemudian daripada sembahyangnya nyata pada makmum bahwa rakaat imamnya itu labih, tidaklah wajib atas makmum mengulangi sembahyangnya. Ini imam kaya ini. Ya kah, imam, imam, imam. Isya kah? Nah, Isya. Nah, di sini kan ulah Allah Subhanahu wa taala. Ah, dikit banar lagi. Ya kah? Dikit banar lagi. Diralat, diralat. Ya kah? Ini kita gini, bisa aja imam ragu-ragu. Imam nih ragu-ragu. Imam nih berdiri. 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 Limbahnya berdiri, imam nini di rakaat nang kelima nih. Rakaat kelima. Si makmum nini dikiranya berdiri ini pas saja. Iya kah? Si makmum kan kada tahu nih. Umpat jua inya napa? Berdiri. Iya kah? Aturannya kan, aturannya kena ketinggalan pernya dua rakaat. Berarti kena limbahnya salam imam, si makmum nambah berapa aturnya? Dua. Sakalinya di rakaat keempat si imam ni napa? Berdiri. Si makmum dikira imam nih, dikira makmum pas saja sudah napa deh? Berdiri jua makmum. Sakalinya salam, salam jua. Lalu makmum ni nambahi siapa lagi? Sarakaat ja lagi, inya tiga. Soh haja kan itu? Soh haja, inya kada tahu jua pang. Inya kada bisa bapikir, pokoknya nda umpat, habis ai kisah artinya. Tapi amunnya makmum tahu, makmum tahu karena si makmum ni umpat di rakaat keduanya baapa nih? Batahiyat kan katahuan tuh. Sakalinya limbah dua rakaat, aturannya napa nih? Tahiyat kalo, si makmum napa, si imam napa? Badiri. Makmum ni kada boleh umpat ini, karena nya maumpati, nya tahu ini rakaat labih, hadangi aja napa. Di rakaat kadua, limbah rakaat kadua, inya salam, hanyar ini naik ke rakaat ketiga. Kalawasan jar, mufarokoh. Mufarokoh imam, gen sini ja lah, barelaan kita aja kita. Ya, bediri jua umpat. Bediri umpat, bediri umpat. Maka tabulujur tapi imbah gawian nih. No. No. Ya kah? Jadi yang lain, nyawa kada soh. Nyawa tu umpati urang nang labihan, unda soh haja. Kanapa jadi soh? Unda mufarokoh. Nyawa tahu lah, unda bapadah lah dua nyawa mufarokoh. Nya bapadah pang unda. Makanya tah, ya kah, hidup tu harus husnudzon. Cagar napa unda mangaji malam Ahad? Cagar kada paham, tapi tabulujur ini jua pang lah paham sabuting dah. Nah, itu ya kah? Wajib atas manreh. Sertanya padahal jahil ia akan lebihnya, kemudian daripada sembahyang itu pada makmum bahwa rakaat itu lebih, tidaklah wajib atas makmum mengulangi sembahyang. Nah, tetapi jika tahu makmum akan hadas imamnya, buting, tahu aja, atau kena napa? Najis pada kainnya atau badannya atau akan perdiriannya pada rakaat yang labih, tahu aja. Kemudian maka lupa ia akan sekalian yang demikian itu, maka diikutnya akan dia, maka kemudian daripada sembahyangnya ingat ia akan yang demikian itu, wajib atasnya mengulangi sembahyangnya. Salah kalo? Hanya tahu, Pak. Kemudian faslun, ulang nah, di sini lah. Allah Subhanahu wa taala a'lam.